Codgewar Bantastia when an lesion Gael Edgehis. Sheelam gur cord a Hishmori and Gael Sculliac de Renu, Mar Sheelam Goel, Miguel Scullina occur art Cajun Edgehis or filed on the Poshi, Augustin and Rodis Talti, Comaila Shin, Tashidak Folum, Freejan Darna Changa, Don Codges Moaku, August Codgian Shin, Lesion Forbridge Inkinia, Codgian Shin Lesion Orbit Socialta, Ahanrod. Ahanrod Tarola Sogging Vidudin Tom Edgehis, Augustin Da Hangahis, a Tam Mai for Hanya Poshi, Tana Gael Scullina occur Shinner file. Tarlíonn sé go minic go mbíonn tuismitheoirí ar dhá chomhairle na páistí saci occur Gael Scoil nó gan go háirithe mar bhfuil Gaelic sála. Agus heagla mar rá go mhainníach le tuismitheoirí go gcuireann Gael Scoilna takeíocht ar fáil de tuismitheoirí nach bhfuil Gaelic acu. Tá muintirí mai ag codú le tuismitheoirí go mai lena bheith codú leis na páistí saci agus sílam go caithí tuismitheoirí teagmhil go bhfuil sé getabog difriúil. Agus go bhfuil éireacht le deanú ach gur bhíú go mór an éireacht a churas Jack mar gheall ar na buntáistí atá an don na páistí sacu. Tá Gaeilge ínta táhachtach dúin mar Hailach. Drásal níonta gom ar an níoscail agus is cinnte go raibh an darna daine go dhéanamh freastal orthaí fásta. Níor cóir go mbeadh airis ar Hishmóthar Bé. Tá uir sin takeíocht a churtha ar fáil dóibh Codgewar Bantastia a bhaineann leis an córas a tugann san airneall seo. Ní amháin buntáistí cognaíocha agus agadúla ach tugann sé rudair leith de fáistí. Aithníonn siad ghfuil siad mar cuid de rudair leith. Tugann sé féin uva ar leith den fáiste. Mar Hishmóthirí feicim muid beirt an dul cin go socialta agus go hagadúil an. Bíonn sé sonna ag teachtar scoil agus ag imeacht agus réad an cé eile agus é gulbhí do rang a haon. Tá mé sé gobar in san airneall fiche bliana nuas agus tá maníon haon ag freastal Gael Scullanis, so heaglam orcar mar Winshore agus mar Hishmóthar agus feicim na buntáistí gach lá ins na páistí sogaine in san níoscail an seo níoscail Brendain. Feicim muíon sacu ag tógáil de raibh mar thógann siad na Gaeilge agus feicim an Orbert Changa atá ag ré lá, feicim an Orbert Inkinia atá ag tarlú mar gheallar an Tom Edgehis. Agus mar Hishmóthar fásta, feicim go spreagann sé páistí lena bheith ag fólam, teigim Virginians na Gael Scoilna an táhacht atá leis an Orbert Changa le codú le gachrod Forbridge. Comaila sin bíonn na páistí ins na Gael Scoilna ag bun na scola go háirithe ag ceol Codgewar, bíonn siad ag gúsaid rantaí agus sinna le codú leis an Orbert Changa. Agus go bí rud atá siúil bíonn muid gcónaí ag smuoinú ar an Orbert Modulation Curriculum agus an Orbert Modulation Changa, planal don Changa, local ar an ólam sacu agus sílam go bhfuil chóras a bheith ins na Gael Scoilna le sinna dheanú, ceannas tá Virginia go nádartha déirithe ar ólam na páistí, ceannas go muid gcónaí ag smuoinú an má siad a tógáil na Changa, an má siad a tógáil ar an ólam fásta agus sílam go darlíonn sin go nádartha ins na Gael Scoilna.